Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marra ala subratit ta'am fa adkhala yadahu fiha fanalat asabi'uhu balalan فقال ما هذا يا صاحب الطعام قال أصابته السماء يا رسول الله قال أفلا جعلته فوق الطعام كي يراه الناس من وشى فليس مني رواه مسلم. عن معاذ بن أنس الجهني رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم من حمى مؤمنا من منافق أراه قال بعث الله ملكا يحمي لحمه يوم القيامة من نار جهنم ومن رمى مسلما بشيء يريد شينه به حبسه الله على جسر جهنم حتى يخرج مما قال رواه أبو داود. عن أسماء بنت يزيد رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذب عن عرض أخيه بالغيبة كان حقا على الله أن يعتقه من النار. عن أبي الدرداء رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من رد عن عرض أخيه المسلم كان حقا على الله عز وجل أن يرد عنه نار جهنم يوم القيامة. InsyaAllah 3 hadis semuanya ada nar jahannam. Ancaman ya. Alhamdulillah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Allah kembalikan lagi ruh kita pada pagi ini. Mudah-mudahan banyak lagi manfaat yang boleh kita lakukan pada hari ini insya-Allah. Dari Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melewati sebuah gundukan bahan makanan. Lalu beliau memasukkan tangannya ke dalamnya. Jari-jarinya pun terasa basah. Beliau bertanya, apakah ini, hai penjual bahan makanan? Ia menjawab, bahan makanan ini terkena hujan, wahai Rasulullah. Dia bilang, asabathus sama, ya Rasulullah, terkena hujan. Beliau bertanya, mengapa kamu tidak menaruhnya di bahagian atas, supaya orang-orang bisa melihatnya? Barang siapa membuat curang, ia bukanlah termasuk golongan kami. Untuk orang-orang yang ada perniagaan, ada bisnes, khususnya bisnes makanan, perlu klarifikasikan kan, apa makanan yang bagus, apa makanan yang tidak bagus. Di situlah barakah. Kalau kita tidak jelas, maka hari ini mungkin kita tak dapat natijahnya. Anak kita nanti, cucu kita nanti pasti akan dikenakan balasan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari Muaz bin Anas al-Juhani radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, barang siapa melindungi kehormatan seorang mukmin dari seorang munafik, Allah Subhanahu wa taala akan mengutus seorang malaikat yang akan melindungi dagingnya pada hari kiamat dari api neraka jahanam. Barang siapa menuduh seorang muslim dengan maksud mencemarkannya, Allah akan menahannya di atas jembatan neraka jahanam sampai ia terbebas dari apa yang dikatakannya. Sampai ia terbebas dari apa yang dikatakannya, yakni sampai ia dibersihkan dari dosanya tersebut dengan mengadabnya sesuai dengan kadar dosanya. Hadis riwayat Abu Daud. Di sini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggunakan istilah munafik. Barang siapa melindungi kehormatan seorang mukmin dari seorang munafik. Orang munafik ni apa dia? Ciri-cirinya, jika berjanji, mungkir janji. Jika diberi amanah, khianat. Jika bicara, bohong. Jadi 3 perkara ini untuk ada di dalam diri seorang yang mengaku beriman pada hari ini sedikit susah. Mungkin ada 1 ataupun ada 2. Tapi 3 barang-barang tu susah. Kerana orang munafik zaman Rasulullah bukan seperti orang munafik di zaman kita. Munafik zaman Rasulullah adalah orang kafir. Memang terang-terangan datang masjid, solat barang-barang bersama orang Islam. Tapi hari ini semuanya orang Islam. Cumanya ada ciri-ciri orang munafik itu.
Dan apa 3 perkara ini ada dalam diri mereka secara konsisten. Istiqomah terus 3 perkara ni. Cakap bohong, kan, berjanji, menipu. Tak ada begitu kan rasanya. Kalau ada pun 1-2 saja. Tapi orang-orang begini sangat bahaya. Di luar lain, di dalam lain. Kalau kita menjadi perisai kepada orang yang dihentam orang-orang begini, maka ini adalah janji Allah Subhanahu Wa Taala. Allah akan utuskan seorang malaikat yang akan melindungi daging orang ini pada hari kiamat. Yang menyelamatkan, yang meleraikan fitnah-fitnah yang dilemparkan oleh orang yang dikatakan seperti orang munafik begini. Dan ancaman bagi orang yang membuat tuduhan kepada seorang Muslim. Maksudnya apa? Untuk mencemarkan orang itu. Untuk mencemarkan. Bukan untuk menyucikan perkara yang dilakukan oleh orang Muslim itu. Itu ada 2 perkara di sini kan. Kita ceritakan keburukan seorang ini kepada orang lain. Tapi maksud sebenar itu hanya kita saja yang tahu. Tapi bila ditanya kenapa kamu buat begitu, kita perlu ceritakan kepada orang keburukannya. Sini mungkin kita boleh terjatuh dalam kumpulan ini. Barang siapa menuduh orang Muslim dengan maksud mencemarkannya. Melainkan memang kita mahu menyelamatkan orang-orang di kawasan itu. Ataupun dia ni mau masuk Minang, anak perempuan orang. Kan? Jadi perlu diberitahu. Kalau tak, kasihan nanti kahwin dengan orang yang silap. Kan? Mau jadi anggota dewan. Mau jadi anggota dewan. Ataupun mungkin untuk keputusan mahkamah, perlu. Hakim dah bertanya, kita perlu ceritakan. Bukan sekadar enak-enak mulut kita untuk mengatakan sesuatu kepada si fulan dan si fulan. Kerana orang-orang yang mengeluarkan perkataan begini, Allah akan menahannya di atas jembatan neraka Jahannam. Semua dah lulus ini. Kubur lulus, kan? Di mahsyar lulus, sangkut lagi di perbatasan untuk ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Di situ sangkut. Kerana apa? Tuduhan-tuduhan begini. Dari Asma binti Yazid radhiyallahu anha, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa pembela kehormatan saudaranya tanpa sepengetahuannya, maka Allah pasti akan membebaskannya dari neraka. Tanpa sepengetahuannya. Bil ghibati. Ini orang-orang yang ikhlas berjuang ni untuk menjaga kehormatan. Bukan kerana depan orang mau tunjuk, oh hebat, kan? Mau tunjuk dia ni besar, mau tunjuk dia ni ada power, tidak. Tapi sepengetahuannya pun tidak tahu. Seperti sedekah, kan? Sedekah ni ada kalanya bagus untuk kita paparkan, ada kalanya bagus untuk kita sembunyikan. Jadi di sini ini untuk mengetahui sejauh manakah keikhlasan orang itu membela kehormatan saudaranya. Maka janji Allah apa dia? Pasti akan membebaskannya dari neraka. Jadi insya-Allah mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kita kekuatan itu. Kadang kita enak saja dengar, sebab apa? Sebab perkara yang antara keenakan, kelazatan dunia ini mendengar ngomongan tentang peribadi perihal orang. Jadi kita pun enggak ada keadilan kadang-kadang. Ceritanya begitu, tak apa. Jadi enak kita dengar. Begitu juga kalau kita orang ngomong tentang hal diri kita. Mana perasaan kita, kan? Mudah-mudahan Allah Ta'ala tutupkan aib kita. Allah selamatkan nama kita ni daripada menjadi bibit-bibit perbualan yang tidak enak di mulut orang, insya-Allah. Dari Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, barang siapa membela kehormatan saudaranya yang muslim, maka Allah Azza wa Jalla pasti akan menolak api neraka darinya pada hari kiamat. Bukan dia diselamatkan dari api neraka, tapi api neraka itu ditolak daripada orang ini. Begitu besarnya pahala orang yang menjaga kehormatan saudaranya. InsyaAllah mudah-mudahan hadis-hadis yang kita dengar pada pagi ini menambah motivasi hidup kita. Kerana kita tak boleh. Orang yang ada pendengaran ini pasti akan terjebak dengan perkara-perkara ujian begini. Dan pasti akan.
duduk bersama manusia ni, kata Al-Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid, hasad itu semua orang ada. Tapi kalau kita duduk di perkumpulan orang-orang yang soleh, sentiasa mendengar perkataan yang baik, usahakan hasad itu hanya untuk diri kita sendiri saja. Hasad kalau sudah keluar, dia jadi lain lagi, jadi beda lagi kan. Ya. Duduk dalam hati kita, banyakkan istighfar, banyakkan selawat pada Nabi SAW, dan keluarkan sebanyak mungkin perkataan yang baik, perkataan yang bagus daripada bibir kita. Kalau kita tidak boleh memberikan manfaat kepada orang lain, jangan sampai kita ini menjadi asbab menghancurkan kehidupan orang. Paling kurang begitu. Tak boleh tolong orang, tak boleh beri manfaat, tak boleh jadikan diri kita ni perkara kebaikan untuk diri orang. Pastikan diri kita ini bukan jambatan untuk menghancurkan maruah seseorang, untuk menghancurkan nama seseorang, untuk memberi fitnah kepada seseorang. Supaya apa? Begini yang kita dengar hadis-hadis dari Nabi SAW. Bukan sahaja kita dijauhkan dari neraka, bahkan neraka itu ditolak daripada kita. Allahu Akbar. Kita baca ihdinas siratal mustaqim, itu dalam solat, keluar ihdinas siratal jahim. Bawa kami kepada jahim ini. Tak bolehlah begitu. InsyaAllah biar apa yang kita ngomong, biar kita apa yang kita baca, kita minta itu sesuai dengan amalan seharian kita, insyaAllah. Usahakan yang terbaik. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Banyakkan doa ini. Ya dzal jalali wal ikram, astaghfirullahal azim. Perkataan-perkataan yang baik begini akan menyelamatkan kita daripada jatuh ke dalam kancah yang boleh menjatuhkan maruah saudara Islam kita. Apa yang kita dengar dapat kita ambil iktibar, amal dan sampaikan. Mudah-mudahan hari Minggu kita ini, minggu yang bermanfaat, minggu yang banyak pahala, minggu yang banyak amal-amal yang menjadikan diri kita ini lebih baik untuk menjadi umat Rasulullah SAW, mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Subhanallah bihamdi, subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.